Llanta embarazada. A su madre, banda, le salió un tumor a su llanta. ¿Ya vieron la de atrás? No, hombre, banda, sí le salió un tumor. Miren la de acá. Chale, banda. Está malita la llanta. Yo creo que no se ha dado cuenta el chavo. ¿Será prudente decirle? Ahorita si lo puedo rebasar le voy a decir. Traes un chichón. Sí le voy a decir, o que trae un tumor su llanta. No, banda, sí se le nota mucho,